Claro que sí, el día de hoy estamos aquí en otro nuevo evento. Vamos a trabajar el día de hoy en el Salón Dorado, el que está aquí. Entonces, si está algo grande, vamos a meter un equipo compacto. Siempre metemos compacto. Chiste que siempre sea chiquito pero potente. Entonces, el día de hoy nos trajimos a nuestro buen amigo Oscar, del staff técnico. Ahorita están descargando las demás cosas del otro lado. Vamos a armar ahora sí que prácticamente donde se ponen todos los sonidos, y prácticamente donde se ponen todos los sonidos es en esta parte. Entonces es en la que se escucha mejor, casi no se roba espacio. Vamos a ver qué tal nos va. Ya vienen cargando allá el templete. Vamos a meter templete. Mike Rodríguez Jr. Y los cantantes. Pepe y sus bototas. Ya estamos instalados aquí en el Salón Dorado. Se escucha muy bien el audio, como siempre digo eso. Y pues aquí está el grave, el M-Sub 28, y pues se escucha otra onda. Aquí están los chalanes, ya terminaron. Allá está Neto, aquí está Neto, Flaquín. ¿Dónde está el otro? Ah, y el Oscar. Y pues ya está todo instalado. Allá está mi papá. ¿A ese cómo le pusieron? ¿Cómo le dices? ¿Papá? ¿Cómo le dices a mi papá? El caimán. El caimán. Y bueno, ya terminamos de instalar el día de hoy. Y el día de hoy ya empezamos. Ya estamos trabajando. El vals de la quinceañera lo van a pasar después. No llegó ahorita el coreógrafo. Lo vamos a pasar una hora después, a ver qué tal nos va. Ya empezamos, vamos a seguir trabajando. Ya iniciamos con el tradicional brindis. Ya llegó el coreógrafo. Y pues aquí ya estamos trabajando un ratito. Vamos a ver qué tal nos va el día de hoy. Y hoy, como te están dando cuenta, estamos poniendo el video de la quinceañera. Entonces pues toda la gente está viendo hacia las pantallas. El problema es de que miren cuánto dura el video. Ocho más 4, estamos hablando que son 12 minutos los que dura el video. Entonces se me hace demasiado largo. O sea, necesita pensar en eso las personas a veces cuando nos contratan. No es que es mucho tiempo, la gente no
no disfruta de todo el video, con 3 minutos, 4 minutos es más que suficiente. Y ya vamos a trabajar el día de hoy. Vamos a ver qué tal nos va. Ya estamos vestidos. Vamos a trabajar. A ver, chicos y chicas, a ver, vámonos, Luciano. Ya estamos listos, ahora sí. Aguas. A ver, vamos a hacer la pista. La manita derecha arriba, todo el mundo. Dice, a ver, la manita derecha arriba, ya estamos listos. Me faltó mi gorro. Ya venimos saliendo del salón, ya cargamos el audio, la iluminación. Sinceramente no hay mucho que decir del evento. Prácticamente los organizadores se tardaron un poquito en comenzar el baile y pues mucha gente se terminó yendo. Claro, bailaron el show con éxito y pues no queda de otra que decirles que se sigan suscribiendo a mi canal. Va a haber mejores eventos, eso sí, les aseguro. Tutoriales, ya me pidieron tutoriales acerca del T18, del cubito, del grave. Entonces pues suscríbanse y pues nos estamos viendo.